Hai, assalamualaikum. Apa kabar? Nah, ini Amar. Mami, robot? Robot? We robot? No robot. This is scooter. Okay. This is scooter, and that it's out there is run scooter. Same scooter. Tuh Papa scooter and Amar scooter. Honda Beat and Amar. Oh, you style like that. Oh, hari ini di Langkawi ini apa? Mami, good. Yes. Good dog. Good dog. Oke. Mami, good dog. Oke. No gigit kuku, not nice. Oke, not nice. Yeah. Cannot. Okay. Tuh macam mau hujan lah di sana tuh, tengok. Good dog. Good dog. Macam mau hujan, gelap. Langkawi hari ini daripada pagi itu mendung, lepas tuh hujan, cuaca dia. Adalah satu orang macam tuh. 1-2 orang dia lalu lalang naik motor, mungkin pergi beli makanan kot. Nah, tengok hujan macam mau hujan dah tuh, gelap dah tuh. Tuh nampak awan gelap itu. Itulah ini keadaan nih di luar rumah. Hari ini tidak pergi mana-mana lah, apa saja di rumah sahaja. PKP kan. Langkawi ini belum ada pelancong lagi lah. Kosong. Assalamualaikum. I am Amar. This and good dog. Amar, apa kabar? Kayak good dog. Amar, apa kabar? Very good dog. Hai Dadu. I good dog. Okay, yeah, scooter, Amar scooter. You scooter red color. Why Papa buy red color? Dia punya skuter warna merah. Tuh bapak dia warna apa, biru. Pas yang kuning tuh apa, sudah kan antar apa? Ada orang sewa kah atau tidak tahulah. Hai. Assalamualaikum. Duduk lagi nih di petang-petang macam nih kan, santai-santai duduk dekat luar. Mula nih hari ini cuaca mendung bercampur hujan. So nih kan PKP punya pasal nih, so macam nih aja lah kerja hari-hari rutin dia. Duduk, makan, tidur. Duduk, makan, tidur. Itu aja kerja di hari-hari. Itulah kita jadi bulat ini, kambang. Biarlah peduli lah, kambang-kambang lah. Kalau dalam kurus pun bukannya bagus, sangat juga kendur kan, betul apa tidak? Saya tidak bohong tahu. Jam abang saya ini kan lucu nih. This one. Dia cakap apa ini, kalau perempuan kurus tuh kendur, rasa tulang, gila. Abang saya ini suat betul. Aduh. Apa nih? Apa cerita kamu hari ini? Saya ada cerita yang lucu nih, pengalaman masa saya tuh belajar memandu. Siapa ada apa cerita yang lucu masa memandu? Saya nih kan ambil masuklah sekolah memandu kan di sini Langkawi nih. Tuh yang ada nih cerita lucu saya nih. Masa saya pergi kursus, banyak orang lah masa satu kursus. Saya rasa 50 orang lah masa satu kursus kan kami. Lepas tu memang okey lah, masa kursus tu tiada masalah. Lepas tu sudah kursus, pergilah ambil. Lepas 1 minggu tu saya baca-baca buku tu. Lepas tu saya pergi tu ujian tu kan, ujian
komputer. Alhamdulillah lulus 44. Tapi lepas tuh saya pergi hantar, lepas tuh untuk mau belajar lah kan. Lepas tuh hari pertama saya pergi belajar lah memandu nih. Lepas tuh saya bagi tahu dengan cikgu lah. Cikgu, saya nih tidak pernah tahu pegang kereta. Jangan suruh saya pegang kereta. Padahal cikgu nih cakap, mana boleh tidak pegang kereta? Karena mesti belajar. Karena mesti belajar. Cikgu tuh cakap tahu, cikgu perempuan. Dalam jantung saya, lama ini memang garang ini cikgu-cikgu ini. Ini lagi yang lain-lain, muka dia pun macam muka macam mau makan orang dia nih. Mula-mula saya pikirkan cikgu itu sebuah agak jahat tau. Sama ataupun cikgu itu macam yang garang lah macam tuh. Mula-mula saya pikir. Nah, lepas tuh masa itu kan baru RSM kan. Lepas tuh RPK, jadi belum lagi lama mandu. Lepas tuh nanti saya datang lagi 1 jam itu sejalan kerja di rutin tuh kan. RSM dengan RPK itu yang untuk cek kereta, lepas tuh bumper lah apalah. Terus saya pulang lah, dalam hati saya, macam itu KPG belajar memandu. Karena rupanya macam itu, kita kena belajar dulu lah sisi cermin, bumper, dia punya apa semua lah berada dalam keadaan baik. Nanti bersuara dengan itu GPG nanti kan masakan tes GPG itu cikgu cakap lah. So lepas tu hari berikut dia lagi saya datang pergi belajar lah. So ini terus cikgu tuh kan masuk dalam kereta ya. Nyamuk. Oke. Nyamuk, biarlah nyamuk itu apuk deh. Pas tuh kan cikgu tuh cakap masuk dalam kereta. Saya pergi masuk, lihat tempat duduk sebelah kiri, bukan saya pergi tempat kanan. Terus cikgu tuh cakap, engkau nak jadi cikgu kah? Saya yang nak belajar ke? Oh cikgu, saya belum pernah pegang kereta ini. Ya macam mana tuh cikgu? Pergi sana, memandu. Pas tuh kan saya punya jantung dugdag. Macam mana nih mau memandu ini? Tidak pernah saya pegang memandu ini. Adapun dulu kan, tapi lama sangat lah di Melaka kan, macam tu. Lama sangat lah, tapi tidak pernah memandu yang macam terbaru-baru ini lah kan. Baby cannot like that. Sana. Go down. Why you like that? Lepas tu kan, ini kawan saya nih si Amar. Lepas tu kan cikgu tu cakap, pergi masuk dalam kereta tu. Belajar, kena biasakan diri pegang steering. Lepas tu saya pergilah duduk di sebelah kanan. Lepas tu saya cakap, cikgu macam mana nih? Masuk kunci, start, jam tu. Lepas tu tekan brake. Nasib baik saya belajar yang auto kan. Paling lucu nih. Lepas tu saya pelan-pelan lah. Lepas pelan-pelan. Cikgu tu cakap. Terus dalam hati saya, alhamdulillah syukur. Rupanya cikgu ini bagus pula. Ingatkan cikgu ini macam mau telan orang. Saya sudah risau tahu. Sebab saya dengar tuh ada yang pelajar memandu yang dah belajar 2-3 hari kan. Ini mengacau, ini budak nih satu nih mengacau. Yang sudah belajar sudah 2-3 kali dah. Dia cakap cikgu tuh selalu marah dengan dia tahu. Tapi bukan yang cikgu yang sekarang tuh yang masa ajar saya tuh. Cikgu lain lagi dia cakap cikgu tuh marah dia saja. Dia cakap kasar-kasar lagi cakap. Iya kah? Saya cakap. Nasib baiklah saya nih yang sekarang nih kan yang baru ajar saya kali pertama tuh cikgu tuh bagus. Lepas tuh kan jalan. Lepas tuh cakap oke, pelan-pelan dia cakap. Lepas tuh saya nih kan saya cakap, lah macam mana ini dalam jantung itu kedebak. Lucu betul. Saya memang pernah tuh ambil lesen memandu di Melaka sana kan, tapi saya tidak meneruskan. Saya tidak meneruskan ambil lesen tuh sebab saya berpindah. Saya sana tuh masa tuh ambil manual di Melaka tuh kan tahun 2014.
Tapi saya apa ini tidak meneruskan sampailah mati dia punya lesen tuh. Aduh, sayang kan. Tak, sebab masa saya pindah sudah di Melaka tuh 2014, 2015 kan saya sudah pindah pergi Selangor, so saya tidak teruskan. Kejap, ini kasih anu dulu, ini budak ini mengacau ini. Kejap, you just sit down dia, bagus nih anak kan. Sana, sit down dia, mama tok, oke? Mama tok, oke, hi. Mama tok, oke? Oke, you sit down deh. Pandai itu dia good. Oke, sit down. Sit down. Ayah Fanta. Oke, sit down deh, sit down. Fanta. You sit down deh. Ayah kapu. Oke, sit down deh. Dia good kan? Good, Amar. Ayah kapu. Oke, you sit down deh. Kapu. Ayah kapu. Sit down deh. Dia pandai itu. Ayah kapu. Lepas tu saya ambil manual di sana. Oke, wait, you go there, sit down deh first. Saya ambil lesen memandu tuh manual di Melaka kan, tapi saya tidak habis. Saya cuma dapat pergi belajar beberapa kali, lepas tu tes sekali saja kan GPG, tapi saya gagal. Saya gagal di jalan raya. Lepas tu di Litar tuh saya lulus, tapi itu tidak boleh kalau gagal di jalan raya kena ambil lagi balik. Tapi oleh karena saya dah berpindah. Kejap. Masa saya di Melaka tuh kan, saya berpindah sudah pergi Selangor, tapi masih hidup lagi lah lesen L. So sepatutnya saya akan pergi tes GPG lagi, tapi oleh karena kawan saya nih kemalangan di Selangor kan, bukan, ya di Selangor tuh kemalangan, dia tunggang terbalik dengan kereta, dia hancur kecaikan. Nasib baiklah dia selamat, tapi dari itu saya macam fobia lah nak teruskan lesen, mau ambil tes GPG lagi untuk di Selangor. Saya tanya dengan kawan sekerja, kalau saya belajar di Melaka boleh kah ambil tes GPG di Selangor? Dia cakap boleh, karena bayar sajalah. Oh, tapi saya ada macam fobia, tak nak ada saya tuh kan mau ambil. Saya cakap biarlah tuh saya macam kasih biar jadi hangus macam tu je lesen tuh. Lepas tu oleh karena ni berniaga di sini bagi sewa kereta, bagi sewa motor, so mesti kena ada lesen lah supaya saya boleh loan lagi kereta lah. So saya ambil lah di Langkawi ni kan untuk perniagaan tuh lesen. So di sini saya ambil auto lah. Masa di Melaka tuh sebenarnya boleh lulus juga manual tuh, tapi saya dah pindah ke Selangor. Lagipun saya ada macam fobia, takut sebab kereta tuh tunggang terbalikan hancur berkecai. Tak nak saya pun macam terbayang-bayang kalau saya tuh. Lepas tu ada lagi saya dengar kena langgar lah dari belakang lah, macam-macam lah. Jadi kan Selangor tuh dia sibuk sangat kan, kereta dia punya jalan raya sebelah pun berapa jalur, terlampau sibuk sangat. So saya cakap tidak payahlah, lagipun saya bukan berjalan-jalan juga, saya kerja juga. Masa itu kan otak tuh tidak berjalan. Cobalah saya ambil tes GPG, jangan selagi lesen saya L tuh masih hidup kan. Aduh, sayang lah. Tak apalah, so saya dah ambil di Langkawi ni kan. Lepas tu pengalaman saya masa saya belajar lagi hari seterusnya saya belajar di Langkawi ni. Cikgu lain lagi lah, nama dia Cikgu Azrul. Cikgu ni orang dia kecil-kecil, tapi dia betul-betul tahu. Cikgu itu dia betul-betul mengajar saya. Dia cakap bagus juga, hormat juga, tiada pun dia jerit-jerit saya. Tapi saya ni kan melata. Lepas tu cikgu ni ajarlah saya cakap-cakap. Lepas tu saya baru start kereta kan. Lepas tu saya nasib baik dia patukan. Saya beritahu oleh Cikgu Azrul, cikgu saya ni tidak pernah pegang kereta tahu, saya tidak pandai memandu. Tidak apa. Saya ajar pelan-pelan, dia cakap macam tu. So dia ajar, dia tengok kan, sebab kalau kita belajar ni di sebelah dia pun ada pijak
itu break kan, mungkin lah, tidak tahulah saya kan. So saya ni kan apa macam saya cakap dalam otak saya tu, cepatlah pandai, cepatlah pandai, cepatlah pandai. Tidak tahu lah cikgu tu macam faham saya punya. Dia cakap jangan cakap cepat pandai. Heran saya cikgu itu. Dia macam boleh baca kita punya fikiran. Allah cikgu, kalau boleh kan hari ini juga saya mau pandai ni cikgu, malas lah saya mau datang pergi belajar ni sebab saya ada anak kecil cikgu. Lepas tu cikgu Azrul tu cakap, tak apa, belajar saja, dia cakap kan. Lepas tu dia ajar saya lah betul-betul. Lepas tu dia ajar saya parking, dia ajar saya naik apa tu, lepas tu dia ajar semualah, dia ajar itu ramp yang tayar kena naik 2 dulu, lepas tu 4 tayar, lepas tu lagi undur lagi 2 tayar, macam tu kan semua. Dia ajar betul-betul. Cikgu tu memang saya respect, memang betul-betul mengajar lah Cikgu Asrul dengan Cikgu Firdaus. Cikgu Firdaus pun sama jugalah. Dia lagi tu sentimental sikit. Dia kalau bercakap kan lemah lembut saja, bagus betul. Tapi cikgu sana yang saya terkenal kan semua cikgu yang bagus. Alhamdulillah lah. Lepas tu yang hari yang sebab 10 jam kan kena bagi, so saya semua 10 jam itu saya pergi, tapi hari-hari lain lah, tidak sekali hari. Bila saya ada masa baru saya pergi. Lepas tu hari berikut dia kan saya pergi belajar memandu. Lepas tu karena cikgu Solihin kah, saya tidak tahu siapa nama dia yang lain, tapi saya ingat saja dia Cikgu Solihin. What's wrong? Wait, your phone. This one. Yeah, it's okay. Later. Okay, wait. Pas ni kan cikgu tu ajar saya lah bagus-bagus. Pas tu saya ni kan tetakkan lah minyak. Lepas tu sikit terlompat. Lepas tu cikgu tu cakap kan, mungkin cikgu tu pun apalah, dia mungkin terkejut juga kan. Lepas tu dia ada terjerit sikit lah. Lepas tu saya cakap, alamak, ini cikgu ni macam mau makan orang je ni. Bukan apa, dia pun mungkin melata juga kot. Lepas tu apa pelan-pelan dia cakap macam tu kan. Terus saya cakap pun, okay cikgu, sorry cikgu, saya ni. Lepas tu saya bagi tahu lah, sebab sana di sini Langkawi ni kan, kalau dorang mengajar tu bukan satu cikgu saja, dorang ganti-ganti cikgu. Lepas tu saya bagi tahu cikgu lah. Lepas tu dia cakap lah, kakak pandai memandu kah sebelum ni? Cikgu saya belum lagi pegang kereta. So saya sengaja cakap macam tu supaya saya ni kan cikgu tu betul-betul ajar lah. Memang pun saya dah lama tidak pegang kereta masa di Melaka tu saja kan, tapi lama sangat lah, 2014. Bandingkan saya sini pergi ambil 2019 kan. 2019 kan, coba bayangkan lama tu, mau 5 tahun. So sudah lupa lah tak pegang kereta. Janganlah mengaku pandai kalau betul-betul tidak pandai. Macam saya mengaku saya bodoh, lembab. So saya tidak mau mengaku saya amar dirty lah. Come here. Saya tidak mengaku saya pandai. So saya cakap saya tidak pandai langsung. Lepas tu Cikgu Solihin itu kan, tidak tahu lah apa nama dia betul, tapi biarlah, bagus juga dia. Lepas tu saya ni jalan-jalan lah kan. Sekali saya memandu, terkena lah tu garisan putih kan. Hati-hati kalau kena belajar. Kalau GPG tu dia tengok tahu, dia cakap kena, mesti jangan langgar tu garis kuning, jangan langgar garis putih. Cikgu Sulhin tu cakap lah. Lepas tu saya terkena lah kan, mama kau. Terus cikgu tu pikir saya tanya dia punya mama kan, logat Sabah lain, logat sini lain. Dia cakap, mama saya dekat rumah, kenapa? Dia jawab juga dengan selamba, mama dia di rumah. Kenapa kau? Cikgu minta maaf, saya ni macam inilah cikgu. Saya ni memang macam inilah cikgu, saya ni melatah. Terus dia cakap, tak apa, ingatkan nak mak saya. Dia cakap. Aduh, lucu betul ini. Kalau mak saya memang di rumah aja, tak ada pergi sini pun, dia cakap. Lucu betul, bikin ketawa ini. Itulah pengalaman saya. Lepas tu lagi masa kena bawa belajar jalan di luar.
Ini cigu lain lagi lah, bukan lagi cigu tadi tuh. So saya karena cigu lain lagi, cigu Firdaus lagi. Pas tuh cigu Firdaus nih bawa lah pergi jalan raya kan. Lepas tu dia ajar saya pelan. Sekejap macam ni. Dia pun rupanya banyak pelajar dia dari Sabah, so dia pun ikutlah logat-logat Sabah itu. Iya bak, oke bak kalau kau. Dia cakap macam tu lagi tuh. Astaga, cigu, macam mana kau boleh logat Sabah? Iya bah, kau ini saya punya kawan banyak Sabah bah. Pelajar sebelumnya. Cannot like that. No like that, okay? You good baby. Dia cakap pelajar sebelum ni semua banyak lang Sabah kan di sini, so banyak yang ambil lesen di sini sebab ambil lesen di Langkawi ini murah. Itu kebaikan dia. Pas tu alhamdulillah lah saya pun terkena cigu-cigu yang baik lah. Tapi kawan-kawan saya yang belajar tu kan dia cakap cigu tu marah-marah dorang. Yang cigu perempuan dia cakap, tapi saya tiada kena. Saya adalah terkena satu orang cigu perempuan, tapi last tu dia ada berhenti pindah. Lepas tu ada satu lagi cigu perempuan tu saya tidak terkenal lah pula dengan dia. Cuma yang satu je sebelum dia berhenti kan, cigu Lia. Bagus juga dia ajar saya. Sebab saya bagi tahu saya langsung tidak pandai, so dia ajar betul-betul lah. Sampai dia ajar saya dia kan grab cigu tu. Cigu memandu tu kan. So saya pin lah grab kan. Sekali tekan cigu Lia. Lepas tu dia antar saya terus pulang pergi rumah. Macam-macam kenangan lah masa memandu nih, belajar memandu. Itulah. Yang itu keluar pergi jalan kan, jalan memandu. Lepas tu tidak tahu lah kan, tiba-tiba lah pula datang pula macam teror saya nih. Macam memandu macam orang pandai pula nih. Lepas tu cigu tu cakap lah, kau ini bah, kau bilang kau tidak pandai memandu. Oke pun ini. Dia cakap macam logat Sabah lah kunok dia. Itu cigu Firdaus itu memang macam itu. Firdaus nama dia. Lepas tu dia cakap lah, bah boleh lah ini ambil tes GPG sudah. Dia cakapkan, cigu jangan dulu cigu, saya belum confident lagi nih cigu. Lepas tu kan saya buatlah belajar betul-betul kan. Tapi cigu dia memang bagus-bagus lah. Oke. Memang cigu bagus-bagus lah. Tapi banyak pandangan saya yang lucu-lucu lah. Lepas tu terkena bonggol-bonggol lagi kan. Ini dengan lain cigu lagi kan. Cigu Firdaus lah tu. Yang tadi tu kan cigu Solihin. Ini cigu Firdaus. Lepas tu terkena lah bonggol kan. Saya ni kan excited sudah belajar memandu kan. Tapi saya tidak bagi laju lah. Nasib baiklah cigu ini bukan pemarah tau. Saya tekan lah bonggol itu, saya tekan minyak. Sekali dia mau lompat, mama kau napa tai? Saya cakap macam tu kuat-kuat lagi tu. Astagfirullahalazim. Minta maaf cigu. Saya pikir dia paham. Nasib baik dia tidak paham. Kan cakap saya itu tadi tidak bagus. Keluar malatah saya. Kamu tahu apa maksud itu mama kau napa tai itu dalam bahasa Kedazan? Maksud dia, mama kau mati. Terus cigu cakap, lepas tu cigu tu cakap nasib baiklah. Nah kan ini melata nih, nasib baik dia tidak paham tau. Kalau dia paham mati saya mungkin kena pukul kepala saya. Tapi saya bukan sengaja tuh cakap macam tu. Saya memang melata macam tu dari dulu. Saya melata dari saya muda-muda, memang macam tu melata. Saya pernah nih kan masa saya muda-muda saya punya melata. Masa tu umur saya 16 tahun. Betul-betul nih di depan gerai orang keling lah India kan. Lepas tu dia potong kelapa tu kan, terbuang lah kelapa tu kena saya punya badan. Kaling mati saya cakap macam itu. Saya cakap astaga, saya tu lompat-lompat lagi tau. Saya lompat-lompat lepas tu saya pergi tampar dia. Saya cakap astagfirullahalazim. Masa itu tapi saya belum Islam lagi lah. Lepas tu oleh kerana saya masih muda lagi kan. Lepas tu orang sana go inside. Lepas tu dia kasih maaf saya lah. Saya cakap saya minta maaf, saya tidak sengaja tau. Saya ini melata, saya cakap. Tidak tahu lah keturunan kami itu memang melata. Saya punya anti macam itu. Adik mama saya pun melata, sangat teruk melata dia. So saya
Alhamdulillah nasib baik saya tidaklah teruk melata, saya sangat kan. Lepas itu saya coba berobatlah, jangan dorang cakapkan, sebab kami suka makan tuh sayur campur-campur kan, sebenarnya sayur campur-campur itu yang buat kita melata. Mengikut cerita nenek-nenek saya lah, nenek moyang saya kan. So jangan, dia cakap jangan makan sayur campur-campur nanti bikin melata. So dari itu kan saya macam malu lah kan. Tidak mau lagi lah macam makan sayur campur-campur. Maksudnya macam sayur campur tuh macam dicampur dengan kubis, sayur bunga, sayur yang bermacam-macam sayur lah dicampur, jadi boleh buat kita jadi jadi macam itulah, jadi melatah. Tak tahulah kan kenapa tuh macam tuh pula melatah kan. Itulah cerita saya tuh. Pas tuh nasib baiklah tuh orang India tuh tidak marah saya kan, saya minta maaf dengan dia balik tuh. Kira lucu juga lah, saya pergi tampar dia. Dia pun minta maaf juga sebab terkena dengan saya kan, habis basah baju saya. Dia pikir saya marah dia, atau saya melatah. Saya cakap saya minta maaf. Siuk saya tampar dia tahu. Pek. Saya melatah, tidak sengaja betul-betul. Ya. Pas tuh saya punya nggak masa tuh saya jalan dengan adik saya. Itulah adik saya. Dia bagi paham juga lah dengan India tuh. Dia cakap ya memang nih kakak saya memang melatah atau apalah. Dia cakap tidak apa dia cakap cantik juga dia cakap, cantik juga, melata juga dia cakap. Aduh, lucu betul. Tapi kenangan itu masa saya dipapar lah, masa umur 16-17 macam itu. Lucu betul lah cerita itu. Nakal itu. Lepas tuh di sini lagi kena tuh cigu-cigu saya mengajar tuh. Cigu-cigu saya mengajar saya melatah. Tapi bukan sana saja, saya memang melata di mana-mana pun. Saya masa kerja pun saya melata, tapi itulah nasib baiklah saya tidak cerita sama kamu kan, tapi ini yang kisah dia yang saya ambil lesen memanduk di Langkawi ini. Macam mana gaya dia. Lepas itu lagi habis sudah dengan itu cerita kan. Ini yang last sudahlah. So ketua semua cikgu lah kan tes kita supaya dia mau tahu kita boleh kena tes JPG sudahkah? Belum, saya pun tidak. Ada dia punya sebutan kan, tapi saya ini tahulah pelupa kan. Pas itu dia cakap, oke, pergilah jalan raya nih kan. Lah pas tuh yang cigu tuh ketua di antara cigu semua, Allah dia punya bel macam tuh kan. Dia banyak cakap dia kan. Saya dengar aja. Pas tuh dia tanya lah saya, dia cakap, dia cakap, kenapa wak kawin dengan orang luar? Dia cakap kan. Terus dia cakap, cigu, saya tidak laku di Malaysia cigu. Kenapa cigu? Alah, muka elok-elok, tapi kenapa kawin orang luar? Dia cakap, cikgu, saya cakap macam tu. Saya cikgu, tak laku di Malaysia, tak ada jodoh. So jodoh saya orang luar lah. Oh, macam tu cikgu tu jawab. Kalau belum lagi kawinlah dengan cikgu ke. Dalam hati saya, mak kau mau kawin sama kau jadi bini keberapa kau? Dalam hati saya cikgu tu lucu betul lah. Alah, mau jadi bini dia konon dia tahu bini keberapa itu. Dia cakap 2 bini dia sudah. Gila. Baiklah aku jadi bujang tua daripada mau jadi bini ke-3 ke-4 kah. Astaga. Lepas tu kan tak apalah cikgu ni kan nanti dapatlah tu lagi kan yang bagus-bagus punya. Yalah tu. Okey, tengok kiri, tengok kanan, lagi dia cakap macam itu. Dalam otak saya tu, bilalah habis ini memanduk dengan cikgu ini nih. Apa cikgu ini? Bukan diajar saya memanduk, cerita pula pasal saya ini kawin orang luar lah, apalah macam tu kan. Lucu nih kisah saya masa ambil lesen memanduk nih. Tapi walau macam mana pun saya hormat lah, sebab dia kan lebih berumur, so kita hormat, tidak boleh kita macam itu kan.
walaupun dia tua daripada kita karena hormat cakap jangan kurang hajar. So saya diam saja lah. Lepas itu saja saya cakap, saya tidaklah ketawa banyak sangat, takut nanti dia salah faham kan, sebab kita hormat orang. Saya nih dari Sabah kan, walaupun satu Malaysia, walaupun saya pun Malaysia juga, tapi saya bukan satu negeri. Dia di negeri Kedah, dia dari Pulau Langkawi, saya dari Sabah kan. So tidak baguslah kita buat orang terasa kan. So saya ambil saya hormat sajalah dengan dia. Ya cikgu ya saja. So kalau apa-apa yang dia cakap tuh iya saja saya. Itulah pengalaman saya masa memandu. Ambil lesen memandu, saya ambil lesen auto saja sebab auto tuh senang lulus. Tapi yang masa tes JPG lagi, oh mak kau, masa tes JPG, kamu percaya saya main excited tuh sebab mau lulus cepat, rem saya gagal, yang begitu senang, aduh, yang saya tidak pernah gagal masa cikgu ajar, itu saya gagal. Kecewanya saya. Tapi di jalan raya saya JPG kasih lulus saya masa tes JPG, alhamdulillah. Lepas tu lagi yang kisah kedua dia tuh kan, saya akan datang balik tes JPG itu masa bulan 11 kalau tidak silap, 20 hari bulan 11 tes JPG lagi kan, 2019 saya pergilah kan. Allah, yang paling saya bikin gebak-gebak jantung saya tuh kan, lain lagi dia punya pegawai JPG itu. Lain lagi dia punya pegawai JPG itu, bukan lagi dari Langkawi, dari Alusta. Sekali ini kan yang masa mau ambil nomor untuk tes, dia cakap tahu macam orang mau telan orang. Dia macam jerit-jerit tahu. Kalau dipanggil, kena datang, kena pergi. Macam tu kan, tuh saya macam jantung saya ini kan semua kami kebak-kebak tahu dalam hati. Tuk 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 tuk. Macam itu tahu, risau. Macam mana nih JPG ini, macam mau telan orang aja nih. Pas tu berbisik dengan kawan sebelah tuh, duduk sebelah lagi. Ini garang ini, macam mana ini JPG ini. Sekali ini lagi cerita dia masa kena bagi nombor untuk siapa dulu untuk apa kan, kena tes. Kau tahu sekali dia sebut nomor 1 itu nomor nama saya macam ini. Mak kau kuat-kuat lagi saya macam itu. Semua orang tengok saya tahu, malu saya. Jam saya rasa kena tampar di muka saya. Pas tu JPG tu, pegawai JPG tu cakap, apa? Mak saya? Mak engkau lah. Dia cakap. Ya saya memang kenangan lucu masa ambil lesen memandu. Dia bukan marah saya, dia pun terkejut. Dia pun terkejut sebenarnya, sebab saya teriak kuat-kuat, mak. Lucu tau. Ya pasal mana tidak saya terkejut. Saya pikir saya nomor belakang sebab saya ini kan tes kedua kan saya cuma tes di Litar. Alah, saya nomor 1. Mak bayangkan saya nomor 1. Aduh, lepas tuh kena giliran sampailah tuh kan yang dorang sudah ambil nomor siap semua sudah kan. Lepas tuh kena panggil sudah saya tes di Litar. Dia jerit tuh, nomor 1 macam tuh kan. Allah, saya cakap macam mana ini. Allah, saya buat macam biasa lah. Saya ni kan melata, saya takut saya melata tahu nanti memandu. Allah, ya Allah. Lepas tu saya baca doa sajalah. Saya cakap bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu saya baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas zalimin. Saya ulang-ulang balik-balik itu doa itu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saya ulang. Percaya dengan kuasa Allah, pegawai JPG itu sikit pun tidak marah saya. Dia cakap oke cantik. Dia cakap saya punya cara memandu tu. Dia cakap oke cantik. Dia cakap tiada dia marah saya. Lepas tu yang kena kan malam lah kena apa dulu, kena itu kereta tu kan yang kena RSM kan, RPK kah? RPK kan. Lepas tu saya beritahu lah, semua saya sebut-sebut kuat-kuat. Ini bagus nih, baru makan dia cakap. Padahal dalam otak saya kebak-kebak sudah tuh. Oh saya cakap alhamdulillah juga nih, alhamdulillah juga berjalan lancar kan.
Lepas itu tiba sudah saya kena tes, pergi semua itu jalan lah, pergi rem oke, pergi parking oke, pergi itu tidak tahu lah, saya sebut saja, saya malas lah mau ingat-ingatkan itu perkara dulu lah. Lepas tu pergi S, pergi Z, alhamdulillah semua lepas. Lepas tu itu pegawai GPG ni cakap lah dengan saya masa yang saya naik bukit itu, kan dia cakap, kau ini kayak yang berniaga sana tuh, dia cakap di Cenang tuh, dia cakap. Lepas tu saya malas lah mau mengaku kan, saya cakap tidak tuan, saya di rumah saja. Padahal dia macam ingat-ingat lah tuh, tapi saya cakap bukan tuan, saya di rumah saja jaga anak. Malah saya kan banyak cerita lagi. Oke tuan, terima kasih. Lepas itu dia kasih lulus. Wah, alhamdulillah betul. Saya bersyukurlah dengan Allah. Itu bacaan saya kan masa itu. Saya tidak baca yang lain, itu saja saya baca la Bismillahirrahmanirrahim, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sampailah habis saya punya tuh bahkan tes di Litar tuh kan. Alhamdulillah. Lepas tuh last sudah terakhir itu apa tuh kan yang T itu yang terakhir. Lepas tuh diluluskan oleh GPG, padahal semua mula-mula garang-garang tuh jerit-jerit. Saya sudah risau itu, saya lagi nomor 1, banyak lagi kami tes masa tuh, mungkin masa tes hari tuh 20 hari bulan 11 2019, mungkin masa tuh 100 orang, sebab ada yang mau ambil yang motor juga, lisen motor. Alhamdulillah saya lulus. Kalau tidak lah saya malas lah mau pergi lagi kan, tes. Sebab dari Cenang pergi dari sini nih kan kampung dari Tomoyong lah kan, nih kampung Padang Putih. Kalau pergi sana Kuah tuh kan jauh lagi. Saya malas lah mau ulang pergi sana. So alhamdulillah saya lulus. Sebenarnya saya lulus yang masa pertama tuh kan, tapi bulan 10 tes tuh saya gagal sebab tuh excited sangat. Gagal di Litar, di jalan raya lulus. Nah so yang kedua tuh tidak payah lagi lah pergi tes GPG yang di jalan raya, sebab saya sudah lulus yang pertama tuh. Ini yang kedua nih. Itulah kenangan saya masa ambil lesin memandu. Aduh, tapi itu saya bagi kamu kongsi lah kan, bacaan ini, ayat ini paling power, paling bagus kalau kamu amalkan masa berhadapan dengan orang yang kamu rasa dia garang, kamu rasa dia macam menakutkan. Kamu baca saja ayat ini, insya Allah tolong kamu. Lepas tu dorang ni kan macam apa, adakah dorang bertabik dengan saya pula? Itu yang saya heran tuh. Tapi saya rasa ayat itu yang buat dorang bertabik dengan saya. Pas tu sampai GPG tu tanya lah saya ni dari mana, asal mana, sebab kulit tu tidak sama dengan orang sini yang dia nampak, dia cakap. Saya cakap saya dari Sabah. Oh patutlah cantik, dia cakap macam tu kan. Tuan pun cantik juga. Bukan, elok. Sini cakap tak, bukan itu, dia cakap elok. Dia cakap segak, dia cakap ya segak tuan. Dalam hati saya yang penting saya lulus, sudahlah, alhamdulillah kan. Saya kongsi dengan kamu itu doa itu. Tuh la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Amalkan bila berhadapan dengan sesiapapun, walau dia orang besar manapun, baca ayat itu paling bagus. So orang tidak akan makan kau. Ya betul ini saya sudah baca masa saya di jalan raya pun. GPG yang tes saya tuh kan saya baca itu tiada banyak cakap dia. Paling pun dia cakap pertama jalan, pas tu kedua kedua tuh dia cakap balik. Pas tu dia cakap dengan saya, kenapa gagal di Litar? Itu yang pertama kali lah saya tes di Litar tuh kan saya gagal. Yang pertama kali tes bulan 10 Oktober. Kan saya pergi tes lagi yang kedua November, baru saya lulus. Alhamdulillah lah kan. So saya sudah lulus, so dapatlah sudah buat perniagaan kan. Alhamdulillah, syukur, terima kasih Allah. Tapi itulah banyak cerita yang lucu tuh. Kamu macam mana pula kamu punya kenangan kan? Tapi alhamdulillah lah selama saya belajar di sana saya tiada kena marah cikgu. Kan bila cikgu mau kuat-kuat sikit cakap, cikgu
kan saya melata, jadi dia tidak boleh marah saya. Bila cigu itu macam kuat sikit, cigu, saya cakap, saya ini tidak pernah tahu belajar, saya keluar melata saya tuh, dia pun cigu pun jadi dia cakap, apa ini murid saya ini, dia pula macam cigu. Siapa yang cigu ini, siapa yang murid ini, mungkin dalam otak dia tuh. Ya, sebab saya lagi melata tuh keluar. Bila dia sudah tercakap kuat sikit, saya pun kuat juga tercakap tahu. Saya terjawab dia dengan kuat. Astagfirullahaladzim, minta ampun aku. Lepas tuh, ya Allah ya Tuhanku, dia tidak paham, dia tidak tahu saya melata. Tapi sebenarnya saya melata, bukan saya menjawab dia, tapi saya melata. Pas tuh dia cakap lah, elok. Dicakapkan kan apa, saya tidak pandai tuh. Apa nih kan pergi yang kon tuh kan karena jalan macam ular kan, saya nih terlanggar itu kon, dia cakap elok, dia macam ada kasar sikit sudah kan, terus cakap elok apa cigu. Cakap macam tu tahu. Cigu, saya cakap kan saya sudah bagi tahu saya bukan pernah belajar memandu, cakap macam itu. Lucu betul ini. Baik, setakat itu saja cerita saya nih. Anak saya ada bosan ini, dia ada bosan, dia ada boring. Oke baby, oke bye bye. Nanti kita jumpa lagi di cerita yang seterusnya, video seterusnya. Lagipun sekejap lagi mau maghrib kan. Semoga kamu tidak bosan. Semoga kamu tidak bosan dengan saya punya cerita nih. Ini sebenarnya saya kongsi dengan kamu nih, bukan saja dia rasa macam bagi saya dia melucukan, tapi ayat-ayat yang saya kongsi dengan kamu tuh bacaan dia tuh la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kan ayat inilah paling power. Kalau tidak silap ini ayat dari apa? Saya betul-betul pelupa lah lepas saya beranak-anak saya nih. Saya betul-betul pelupa, tapi kalau tidak silap ayat ini ayat daripada apa, Nabi Yunus kah, masa dia kena telan ikan. Kalau tidak silap saya lah, tapi saya minta maaf kalau saya silap ya, sebab saya ini pelupa, saya ini jahil ini, ingatan saya tidak berapa ingat, tapi saya memang amalkan ayat itulah. Kalau saya berhadapan dengan orang-orang yang macam saya tengok macam bengis, itulah saya baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ulang-ulang baca. So setakat itu sajalah saya nak kongsi dengan kamu. Kepada sesiapa yang rindu saya tuh tumpah ketawa, tolong like ya, like dan subscribe kepada yang baru menonton. So terima kasih kepada kamu yang sudah tengok video saya nih, menonton video saya nih. Apa yang saya tersilap kata, apa yang saya tersilap cakap, saya minta maaf. Tapi saya bukan niat mau cakap-cakap macam tu. Saya memang selalu melata lah. Kadang bercakap dengan suami saya pun saya selalu melata. Tuh. Pernah juga lah bergaduh juga dengan suami sebab dia pikir saya lawan dia. Bukan, saya tu melata sebenarnya. Pas nanti saya belakang-belakang ketawa dengan dia. So, terima kasih kepada kamu semua yang sudah like, yang subscribe. Semoga Allah membalas syurga pada kamu semua. Sebab, kenapa saya cakap macam tu? Sebab kamu sudi tengok video saya. Sebab kamu mendapat apa kan? Mendapat apa nih? Tips daripada tengok video saya nih. Saya bukanlah nak glamour sangat pun. Sebab saya ni orang kampung. Kan? Siapalah mau tengok saya bukan artis. Kan? Tidak apalah, yang penting saya alhamdulillah saya dapat kongsi sama kamu semua tips-tips dan ayat-ayat daripada Al-Quran. Sebab saya ni pun sebelumnya bukan Islam kan, saya ni mualaf. So saya berterima kasih sama kamu semua. So setakat ini sajalah, nanti bosan pula kamu kan, jangan bosan ya. Oke. Terima kasih kepada kamu semua. Assalamualaikum. Bye bye.